Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa lahat ng video na i-upload ko. Hello guys! For today video, gagawa tayo ng watermelon juice. Ayan. And kailangan na natin ang ayan and milk, breast milk. Yan, ialis natin yan. Lagi ka sa isip ko, mahal kita. And then guys, maglalagay tayo ng milk. Ayan. تبقى زيها هون هذا كله في دوره يا ريدا عادي كيون يا Yan. تعطيله 1 cup. ايوه طيب خلص في هبه خفيفين ها Okay. شوف ها ايوه زين زياد زين And then 2 spoon ito cream. لا هذا تيمة قول تيمة قول تيمة انت تيمة قول تيمة Then ayan, sasarado natin para mag-leader. تيمة هجمي ولا تيمة هجمي أنا أدور عليك Then ayan na guys, ito na siya.